Halo, video kali ini saya akan membahas tentang bagaimana membuat video sinematik yang lebih menarik, lebih hidup, dan juga bisa lebih menyampaikan pesan. Caranya dengan menambahkan efek suara yang natural atau nature sound effect yang seperti saya putar di awal video tadi. Menurut saya video itu akan hidup kalau memiliki rasa. Rasa di sini adalah rasa yang mau kita sampaikan atau pesan yang mau kita sampaikan kepada orang yang menonton video kita. Dan untuk bisa menyampaikan rasa tadi, perlu adanya elemen-elemen seperti shot-shot yang menarik, shot-shot yang baik, shot-shot yang kita tata membentuk sequence cerita yang bisa menyampaikan pesan. Elemen selanjutnya yang penting yaitu sound atau suara. Footage video kita sudah kita tata sedemikian rupa dan menghasilkan visual yang bagus, tapi akan ada rasanya yang kurang kalau nggak ada soundnya, atau bisa juga malah hambar. Sound itu macam-macam ya, ada musik latar atau musik background, suara asli dari video rekaman kita, sound effect, atau suara-suara yang bisa kita ambil dari library atau yang bisa kita download di internet, dan juga bisa kita rekam sendiri untuk menghasilkan sound-sound efeknya. Biasanya untuk penataan sound-sound ini di dalam editing disebut sound design. Musik-musik, musik latar, ambience, sound effect ditata sedemikian rupa, disesuaikan dengan visual dari video kita, dipadukan menghasilkan suatu kombinasi yang menarik untuk ditonton, visualnya dan juga audionya. Dan seperti yang saya bilang tadi, sound-sound itu bisa kita ambil dari library atau bisa kita download dan juga bisa kita rekam sendiri. Tentu kalau kita merekam sendiri itu perlu effort lebih, cuman hasilnya pasti akan lebih maksimal karena kita bisa leluasa untuk meng-create sound-sound yang kita mau, sound-sound yang sesuai dengan footage yang kita ambil, jadi hasilnya pasti akan lebih match. Karena kita akan merekam efek suaranya sendiri, tentu kita membutuhkan mikrofon, dan mikrofon yang saya pakai kali ini adalah mikrofon dari Shure, yaitu Shure MV88 Plus. Mic ini adalah mic yang sangat cocok ya untuk video kita kali ini, karena kita akan membuat video sinematik memakai HP dengan efek suara natural. Karena mikrofon ini memang spesialisnya buat HP ya, walaupun kita pakai ke PC atau laptop juga bisa memakai kabel Type-C. Dan menariknya lagi, mikrofon ini memiliki dua aplikasi. Yang pertama adalah Shure Plus Motif khusus untuk merekam audio. Dan yang kedua adalah Shure Plus Motif Video khusus untuk merekam video dan juga menggunakan mikrofon ini tentunya. Dan di dalam aplikasinya sudah ada pengaturan-pengaturan yang lengkap untuk mikrofonnya. Jadi bisa kita pakai sesuai kebutuhan. Kalau misal kita butuh merekam suara saja seperti buat narasi atau buat dubbing atau juga buat rekam-rekam suara yang lain, kita bisa pakai aplikasi Shure Plus Motif saja. Tapi kalau kita butuh buat vlogging atau buat merekam video lain, kita bisa pakai aplikasi Shure Plus Motif Video. Kalaupun kita nggak pakai dua aplikasi tadi, misal kita mau merekam suara pakai aplikasi bawaan dari HP, itu juga bisa. Kalau kita mau merekam video pakai aplikasi bawaan dari HP, itu juga bisa. Kalau kita mau merekam video pakai aplikasi tambahan seperti Open Camera yang biasa saya pakai, itu juga sudah bisa juga, udah support juga. Step yang pertama tentu saja kita membuat konsep videonya, dan di video kali ini saya ada konsep atau tema tentang back to nature. Jadi video yang akan membahas tentang bagaimana kita kembali ke alam. Jadi setelah kita banyak beraktivitas, hiruk-pikuk pekerjaan, hiruk-pikuk perkotaan, akhirnya akan membawa kita kembali ke alam. Untuk peralatannya tentu saja saya memakai mic Shure MV88 Plus Video Kit. Jadi yang ada di depan saya ini adalah video kit. Sudah ada mini tripod, sudah ada holder untuk HP-nya juga. Jadi udah satu paket. Dan menariknya adalah mini tripod ini diproduksi oleh Manfrotto. Manfrotto ini udah nggak kita ragukan lagi ya untuk tripod kualitasnya. Ini sangat kuat banget, kokoh banget. Dan juga holdernya juga oke banget. Selain itu, untuk mini tripod ini bisa kita pakai untuk mengambil gambar low angle kalau kita mengambil video. Tapi kalau nggak kita pakai untuk low angle, kita juga bisa pegang untuk vlogging. Karena saya juga butuh angle-angle lain ya, nggak cuma low angle, jadi saya bawa tripod yang agak tinggi untuk pengambilan gambarnya. Karena kita mau bikin video sinematik pakai HP, tentunya saya bawa HP ya untuk pengambilan gambarnya. Dan untuk HP kali ini adalah Xiaomi Poco X3.
Ya, saya nggak pakai Xiaomi Redmi Note 5 karena untuk make sure MV88 Plus ini supportnya pakai colokan Type-C. Sedangkan untuk Xiaomi Redmi Note 5 ini masih micro USB. Jadi saya pakai Xiaomi Poco X3 ini. Untuk lokasinya saya ada beberapa lokasi ya untuk syutingnya. Tentunya di pegunungan dan juga di perkotaan. Perkotaan ini ya sekitaran jalan-jalan aja ya, di sekitaran jalan, kemudian pedagang-pedagang lah, seperti itulah untuk aktivitas-aktivitas di perkotaan hiruk pikuk, karena saya pengen ambil ambience dari aktivitas-aktivitas ramai. Kemudian untuk di pegunungan, saya benar-benar pengen suaranya itu murni, nggak terganggu ya. Jadi opsinya adalah mencari tempat dengan view bagus dan suara yang nggak ada gangguan, atau kalau ada views bagus tapi suaranya ada gangguan, saya bisa cari lokasi lain untuk merekam suaranya. Jadi ada dua lokasi yang kita combine antara visual dan audionya. Untuk alur videonya saya mulai dari saya yang berada di Padang Ilalang. Di sini saya ambil adegan dan juga beberapa shot untuk penguat ceritanya. Karena di lokasi ini view-nya bagus tapi banyak gangguan suara seperti kendaraan yang lewat, jadi saya mutusin buat record audionya di tempat lain yang lebih minim gangguan suaranya. Nah, ini di lokasi bekas rawa ya, saya pengen ambil shot ini kebetulan sore hari dan juga suasananya, langitnya juga lagi bagus-bagusnya. Kemarin saya udah syuting di lokasi bekas rawa ya. Di situ bagus banget, cahayanya juga bagus. Cuman audionya di situ nggak oke. Jadi di sini saya mau nyari tempat dengan audio yang bagus, yang mirip-mirip ya, daerah yang lapang dan juga banyak angin. Dan di sini saya cuman mau pakai rekam suaranya aja ya. Kita sesuaikan sama adegan yang ada di situ. Dan ini panas banget karena ini jam 10:30 siang. Untuk perekamannya saya pakai dua metode ya. Yang pertama adalah merekam video sekaligus suaranya. Jadi modelnya seperti ini. Sekalian saya rekam suaranya dan videonya, jadi suaranya saya pakai. Metode yang kedua adalah saya rekam seperti biasanya audio dan video, tapi saya juga rekam ulang untuk audionya saja. Untuk backup juga, selain itu juga untuk audio yang lebih detail lagi. Nanti saya akan padu-padankan di editing. Lokasi selanjutnya di hutan pinus. Di situ saya ambil beberapa adegan dan juga beberapa shot B-roll. Saya sudah ngambil shot saya jalan ya, pakai open kamera dan juga mikrofon Shure MV88 Plus ini ya. Dan saya pengen ada suara langkah kaki yang lebih detail, jadi saya pakai yang untuk record suara tersendiri, yaitu pakai motif audio ya. Ini jadi ini dikasihnya, coba di record. Ini udah sore ya, udah kedengeran suara tongeret ya. Jadi saya pengen ngerekam suara tongeret ini biar jadi ambience natural sound effect yang bagus. Saya pengen ada adegan yang menjadi transisi antara di hutan dan di perkotaan. Jadi saya pakai adegan memotret sebagai transisinya. Saya juga pengen suara shutter dari kameranya terdengar jelas. Untuk menunjukkan hiruk-pikuk perkotaan, saya juga bikin timelapse kendaraan yang lewat. Saya ambil beberapa B-roll seperti kendaraan lewat, kereta api, pedagang gorengan, dan orang tua yang menyeberang naik sepeda. Untuk menambah efek suara hiruk-pikuk jalan, saya juga merekam klakson motor tersendiri. Adegan terakhir kembali lagi ke hutan dan saya memilih lokasi di jembatan. Saya pengen menyuguhkan suara hutan dan air yang bisa membuat rileks. Jadi setelah bising perkotaan, kita akan kembali rileks dengan nuansa alam.
Tahap editing ini sangat krusial karena ini adalah finishing ya. Selain finishing juga kita juga pakai beberapa metode untuk perekamannya. Jadi ada beberapa audio yang harus dipaskan dengan videonya, harus benar-benar teliti. Selain itu kita juga bisa mengcombine atau membuat sound design dengan menambahkan efek-efek suara dari library. Jadi saya pakai tambahan dari library seperti pakai efek whoosh, efek risers, efek space, dan lain-lain. Juga saya pakai tambahan musik background, tapi musik background ini porsinya sangat sedikit dan suaranya sangat pelan ya, karena untuk porsi utamanya adalah natural sound effect-nya itu. Audio menurut saya memang menjadi komponen yang sangat penting untuk menghasilkan video yang lebih bagus, lebih bisa menyampaikan pesan. Jadi semakin bagus audionya, kualitas audionya, semakin bagus pula video yang kita hasilkan. Dan gak cuman video aja yang ternyata bisa kita kreasikan, audio-audio juga bisa kita kreasikan, bisa menjadi tantangan yang mengasihkan. Oke, semoga informasi ini bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye. Lara. Ternyata rumputnya tajam ya. Ini kena rumput sampai berdarah.